Le, a masa pen in ah hun hoih hun pha hong pia, kal khat sung tawntung i nuntakna hong cing hong kem biak Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua hun hoih hun pha hong pia biak Topa in ah minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Pa Kap in ah chairman a sep tek kei, hun zak hi den kei pian mah tawh. In nop mahmah se ve, a man pen hih ziahziah se in ah. Chairman siam le hun nop a cih mah bangin ah mah tawh. I kipat a kipan in ah, Topa vaikhak ankuang umnate ahi zongin ah, tu ciang dong i hunte nuamtakin ah kalsuan to hang a zong nop mahmah hi. In, den in ang gen khin ing in ah, hun pen nai khat kim hong zang ding hi ing maw. In, ei an i nek teh ne baih lo pahpah e. Nai 2 khawng an ne, nitak an kisam den kei, kei a ding. In, ka gil a kial teh kei hong tawp ziau ding hi ing ei maw. Ka gil a kial, ka tawp nai kei le ka gil a kial nai lo. Ci dan, ci ni in ah, tuni in ah Pentecost Day mah tawh i cih mah bangin ah, ka gen ding teng den in ah Pa Kap in ah hong gen khin in ah, gen khin in ah, ka hun pawlkhat tomtuam pah in teh maw. In Pa Kap tungah zong lungdamna ko leu cin. In Pentecost ni hi mawk ahih teh ci in ah, Pentecost hun bangbang in ah hanthotna nei ding ci in ah, ka na Lai Siangtho sungah ka na zonzon leh mah tawh den a Pa Kap in hong cihna mah la, Nasemte mah teh, Acts, Nasemte a lian 2na sung teng mah ah tua Pentecost thu hi in ah. Bangci bangin ah Pentecost hong piang hiam ci in ah den in ah Pa Kap in hong gen khin ahih manin ah hong gen nawn kei ning in ah. Ahi hang ah khat kong behlap nop lai ah, hih Pentecost i cih pen tua Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho hong tun ciang a Pentecost a kici hi lo in ah, Pentecost ni a Kha Siangtho a tung hi zaw hi ci mah teh. In Pasian Kha Siangtho a kibuak ni pen Pentecost kici hi lo in ah, Pentecost ni a Kha Siangtho a tung hi zaw ci dan mah teh. Pentecost pen den a Paisan pawi a kipan in ah kisim to ni 50 ni a a kibawl tua Jews mite, Judah mite in ah kum sim a a bawl toto, a bawl toto uh pen Jesu hong sih tawh Paisan pawi hong kituak in ah, tua khit takteh ni 3 khit teh hong thokik in ah, ni 40 sung leitungah hong vak in ah, leitungah ama i a thawhkikna a nungzuite kiangah a thokik takpi ing cih kipulak, tua khit takteh vantung gam thu zong hilh in ah, ni 40 khit teh Olive mual tungah meilom tawh vantungah kila to hi. Tua khit zawh a ni 20, a ni 20 pen Kha Siangtho hong buak ni Pentecost ni tawh kituak ahih manin ah, tua ni in ah Kha Siangtho a kibuak hi cih tua ken hong behlap ning in ah. Hih Pentecost thu tawh kisai in ah hanthotna nei ding in ah ka kigin ciangin, a tua teng mah hi pian lel e maw. A tua teng mah hi pian lel in ah, ahi zongin ah thuk gen suk lai ni ci lehang pen, bai a, pawlkhatte a dingin ah kei updan tawh kibang lo kha ding ahih teh, thugen ka siam mel loh tawh, hih Pentecost thu thuk takin ah kikum kei leng ci-in ah tuni in ah hong tel zaw ing in ah. Nungkum in ah Pa Paupi, na tel lai vua le Pa Paupi ve Pentecost ni a mah tawh i hun zang. In, amah pen thugen siam ahih manin ah aman limtakin hong gen thei hi. Ahi zongin ah ken hong gen mawk leng, hih pa updan a bang ci a khawng hong ci kha leu cin, a hai hi khawng ci kha leu cin mah tawh. In Pentecost ni pen hih bangin ah hong piang hi cih thei khin ahih manin ah tuni pen Pentecost thu kikum lo ding hi hang cih tua hong zasak ing in ah. Tuni pen bang kikum nuam i hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian in ah, hih i Lai Siangtho mah teh, i Lai Siangtho bu pen Pasian in ah mi siangthote a tuamtuam in ah zang in ah, hong kikaikhawm in ah Lai Siangtho bu hong suak hi. Nung nupi hun in zong gen khin hang in ah, lungdamna Mate, Marku, Luka, Johan hih sung teng bangah Jesu i a genkhiat, Jesu mahmah in a kammal a paikhia teng mate, tua bang a kigenna mun la om. Tua khit takteh a nungzuite tungtawn pana Jesu i nuntakna teng a nungzuite in ah Pasian i lamlahna tawh a at kik uh ahi zongin ah, tua khit takteh Lai Siangtho lui lai-ah, ahi Lai Siangtho lui lai-ah Pasian in ah Mosi te mah tawh zang in ah, Pasian in ah vantung le leitung a piansak dante theisak in ah a atsak dan cihte a tuamtuam in ah hong kigawm ciangin ah hih Lai Siangtho hong piang hi. In tua sungah tuni in ah i kikup nop bang kikum nuam i hiam cih leh, tua banga Pasian in ah mite a sawl hi lo mate, Pasian mahmah in ah a khut tawh a gelh pawlkhat om hi. Tua a khut tawh a gelh pawlkhat sung tungtawn panin ah hanthotna kipia nuam hi hang. Pasian i khut tawh mate, the finger of God. Pasian in a khut ngiat tawh a at lai pawlkhat om hi. A khatna ah bang hiam cih leh, Thukham 10. Thukham 10 pen Paikhiatna a lian 20na ah kimu masa hi. Pasian in ah Israel-te Egypt panin ah paikhiatpih in ah Sinai mual a tun uh ciangin ah, Mosi tungtawn in ah Israel-te i zuih ding thukham nam 10 a thu in na pia hi. Tua bang tawh hong pai toto in ah Paikhiatna a lian 31, a neu 18na hong sim pak ning ei. Paikhiatna 38, Paikhiatna 31:18. Paikhiatna 31:18na maw. Topa in Sinai vum tunga Moses a hopihna a man ciangin Pasian khutme in a gelh kuak teci panna suang pek nih amah a pia hi ci. Pasian in ah a gelh mate, ama i khut ngiat tawh a gelh a masa penpen in ah thukham 10 hi. Tua thukham 10 sungah bang teng om hiam cih leh, a khatna Pasian dang nei lo ding, milim bia lo ding, Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding, tua khit takteh Sabbath ni siangthosak ding, nu le pa zahtak ding, tualthat lo ding, angkawm lo ding, gu lo ding, zuau teci pang lo ding, midangte na deihgawh lo ding cih bangin ah Pasian le Moses Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 kiho in ah, tua khit takteh Pasian in ah a khutme ngiat tawh gelh in ah Mosi tungah tua suangpek na pia hi. Tua pen a khat veina, a khat mah tawh a masa penpen Pasian in ah a khutme tawh a gelh Lai Siangtho hi. Tua khit takteh bang hangin ah tua pen Pasian in ah gelh hiam cih leh, Pasian adingin zong thupi mahmah maw, mihingte adingin zong thupi lua ahih manin ah, Pasian in a mang thei lo ding, a muh zelzel ding un ah suangpek tungah a na gelh hi. Tua khit takteh a nihna ah Lai Siangtho thak sungah Johan a lian 8na sungah, Johan a lian 8 a neu 1 panin ah bang thu kimu thei hiam cih leh, numei khat a mawh laitaka thukham hilh siate in ah va man uh hi ci dihdih geigai zen ei maw taw, bang a nop maw uh hiam. In ah numei khat a mawh laitaka tua thukham hilh siate in ah Jesu a mawh mat nop man un ah Jesu kiangah hong paipih uh hi. Jesu kiangah hong tun uh in ah, tua thukham hilh siate in Jesu kiangah, Moses thukham in ah, mi khat peuhpeuh a mawh laitakin ah a kimat leh suang tawh denlup ding ahi hi. Tua ahih manin ah nang bangci ngaihsun na hi hiam ci-in ah Jesu a mawhmat nop manin ah, Jesu kiangah hong tun uh hi. Tua leh a Lai Siangtho in ah bangci hiam cih leh Jesu lei-ah tusukin ci maw taw. Jesu lei-ah tusukin ah, Lai Siangtho hong sim ni na khawl uh. Johan a lian 6, a lian 8. A lian 8 pan hong sim pen ning ei, a neu 10 ciang bek hi maw. Jesu ahih leh Olive vum ah a pai hi. Nisuah tungin amah biakinnpi tualah a kilang kik hi. Mi khempeuh a kimah kikhawm uh a, amaute thuhilh dingin a tu hi. Thukham siate le Farisee-te in angkawm kim lai a mat uh numei khat a va puak uh hi. Amaute in mihonpite mai-ah amah dingsak uh a, Jesu kiangah, "Sia aw, hih numei a angkawm laitaka kiman ahi hi. Thukham sungah Moses in tua bang numeite suanga den dingin thu a pia hi. Tu-in nang bang gen ding na hiam?" a ci uh hi. Amah mawhmat theih nadingin hih dotna tawh a thangsiah uh ahi hi. Ahi hangin Jesu kunsuk a, a khutme in leilak a gelh hi. Mate, Jesu in ah tusuk in ah a khutme in leilak gelh in tua pen a nihna, den ciangin ah, a thumna pen kikum nuam hi man ta a tawpna ka koih hi na. Tua pen Pasian khutme ngiat in ah a gelh a thumna mah tawh. In Jesu leilak a tusuk in ah leilak a gelh hi ci. Mah tawh. In ah ahi zongin ah, a Lai Siangtho sim suk lai ni. Amaute in a dot cinten uh ciangin Jesu tutang to in amaute kiangah, "Note lakah mawh nei lo khatpeuh a om leh tuapa in amah suangin deng masa hen," ci hi. Amah kunsuk kik a leilak a gelh hi. Tua laitakin hih thu a zate a teek pen pan a masa, a teek pente masa in khatkhatin paikhia uh a, Jesu le a kianga ding numei aw, a ding numei bek a om lai hi. Jesu tutang to kik a, "Numei aw, amaute koi-ah om uh hiam? Kuamah in hong mawhpaih lo hiam?" ci-in a dong hi. Numei in, "Kuamah in hong mawhpaih kei, Sia aw," a ci hi. Jesu in, "Ken zong kong mawhpaih kei hi. Tu-in pai inla, mawhna tawh na nuntakna pen na nusia in," ci-in a thuhilh hi. I Lai Siangtho, no tawite ah i ngel in cin, na inn ah ciah inla mawhna bawl nawn ken ci mate. In ah Jesu leilak a tusuk in ah a khutme tawh gelh. Tua khit takteh, khatvei tutang to in ah a nihveina leilak ah tusuk in ah leilak gelh. In hih ta i gen nop in ah bang hiam cih leh Jesu i a gelh pen tua Pasian khut in ah a gelh tua pen bang hiam cih leh, bangmah lo hi. Mah tawh, bangmah lo hi. In ah hih tua den a i gen masak Pasian khutme in ah a gelh ngiat thukham 10 le Jesu in ah hih a gelh bangmah lo thu zanlam ciangin ah, thulu khat in ah guan in ah kikup ding in ah hong gel leuleu hen maw. In, gen ding mailam ah i gen nop tam zel ei mah tawh. In ah la gen kik ngei mahmah lo. In tua i gen masate nih thukham 10 le Jesu i gelh maw, Pasian in a khutme ngiat tawh a gelhte, hih thu nihte pen thulu khat guan in ah tua tungtawn in ah kikum ding hi hang. Tua leh tuni in ah i kikup nop a thumna in ah bang hiam cih leh Daniel a lian 5-na sung hi. Na liam vo, Daniel a lian 5-na sungah Ezekiel, Daniel a lian 5-na sungah a thulu ngiat ah kawm tungah kigelh lai. Mah tawh. Kawm tungah lai kigelh ci. In a tangthu a za khin ngel ni in ah, ahi zongin ah, gen kikkik leng zong, poi lo ahih manin ah, hih a lian 5-na bup suk teng hong sim ngiat ning ei. Na ngai uh. Kumpi Belshazzar in a uliante 1000 tawh pawi lianpi kham a, zu a dawn khawm uh hi. Belshazzar in a zu a dawn kawmin amah le a uliante, a zite uh le a zinote uh tawh zu dawna a zat dingun a pa Nebuchadnezzar in Jerusalem biakinnpi pana a lak ngunhai tung le khamhai tungte a lak nadingun thu a pia hi. Tua ciangin amaute in Jerusalem-a Pasian biakinnpi pana kila khamhai tungte paipih uh a, kumpipa, a uliante, a zite le a zinote in tuate in a dawn uh hi. Zu a dawn kawmkawmun kham, ngun, sumngo, sik, sing le suanga kibawl pasiante a phat uh hi. Thakhatin mihing khut mete kilanga, kumpi innsung meivak tunna gei-a a kizutsa kawng tungah lai kigelh hi. Tua khut in lai a gelh laitakin kumpipa in a mu gige hi. A mai danga lau lua mahmah ahih manin a khukte gel kitat gaugau a, a khete a koncip hi. Kumpipa in aisan siamte, aksi en siamte le khongkhai siamte samsak a, hih Babylon mipite kiangah hih lai kigelh sim thei a, a khiatna hong gen theite puandup san silhsakin a ngawngah khamkhi ka awksak ding a, kumpi gam sungah a sang pen pan a thumna in ka koih ding hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa mipilte khempeuh lut uh a, ahi hangin amaute in lai kigelh sim thei loin a khiatna zong a gen thei kei uh hi. Tua ciangin kumpi Belshazzar lauthawng semsem a, a mai a dang pha semsem hi. A uliante in lah a cih nading uh a thei kei uh hi. Kumpinu in kumpipa le a uliante aw a zak ciangin pawikhamna inn sungah lut a, kumpipa aw, na khan sawt hen, patau lua kei in, tua zahin dang zawzen kei in, na gam sungah a siangtho pasiante kha a nei mi khat a om hi. Na pa hun lai-in pasiante bangin thuthuk theihna, cimna le pilna a nei mi khat a om hi. Na pa ka cih kumpipa Nebuchadnezzar in amah mitphial siamte, aisan siamte, aksi en siamte, khongkhaite ukpi-in a koih hi. Tua Daniel kumpipa in Belteshazzar a cihpa a lungsim na vakin theihna le a theihtelna nei a, mang zong khia thei-in dotna haksa pipi dawng thei a, thu haksa pipi vengsak thei hi. Daniel samsak lecin lai kigelh a khiatna hong gen thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa mai-ah Daniel kipaipih a, kumpipa in a kiangah, ka pa kumpipa in Judah gama saltang hong lakte lakah khat Daniel na hi hiam? Nang sungah pasiante khat omin thusim theihna le piltang tuamna na neih lam ka za hi. Hih lai kigelh sim ding le a khiatna gen dingin mipilte, aisan siamte le ka mai-ah hong kipaipih khin hi. Ahi zongin amaute in a gentel thei kei uh hi. Tu-in nang in a khiatna neite khia thei-in thu haksa pipite vengsak thei hi, ci-in ka za hi. Hih lai kigelh na sim thei a, a khiatna zong na gen theih leh puandup san hong silhsakin na ngawngah khamkhi hong ki-awksak ding a, kumpi gam sunga a lian pen thumna in hong kikoih ding hi, a ci hi. Tua ciangin Daniel in kumpipa kiangah, na letsongte nang kem inla, na pahtak mante midang khatpeuh pia in. Tua hitaleh kumpipa adingin lai kigelhte kong simsak ding a, a khiatna zong kong gen ding hi. Kumpipa aw, sangpen Pasian in na pa Nebuchadnezzar a lianpi penin koih a, liatna, minthanna le thupitnate a pia hi. Ama piaksa a sanna hangin mite khempeuh, minamte le kampau tuamtuamte in a pa lipkhapin kihta uh hi. Kumpipa in a thah nopte thatin, a hawi nopte hawi hi. A sansak nopte sangsakin, a niamsak nopte a niamsak hi. Ahi hangin kiuangsakin kiphasak a, lungkhauh ahih manin a kumpi tokhom panin kikhinkhia a, a minthanna kihawlkhiatsak hi. Mite lak panin kihawlkhia mang a, gamsung ganhing lungsim kineisak hi. Gamsung sakolte tawh tengkhawm a, bawnghonte bangin lopa a ne hi. Tua ciangin vana daituite in a pumpi kawtsak a, mihing kumpi gamah sangpen Pasian a lianpen hi a, a deih khatpeuh kumpi a suaksak hi, ci-in telsiang theih matengin tua bang a om ahi hi. Ahi hangin nang a tapa Belshazzar aw, hihte khempeuh na theih hangin na kiniamkhiat tuan kei hi. Tua sangsikin nang le nang vantung Topa langah na pang hi. Ama biakinnpi-a hai tungte na kiangah la-in nang le na uliante, na zite le na zinote in tuate zangin zu na dawn uh hi. Bangmah a mu thei lo, a za thei lo, a telcian thei lo, kham, ngun, sumngo, sik, sing le suanga kibawl pasiante na phat uh hi. Ahi hangin na nuntakna le na vaite khempeuh a khut sunga a len Pasian na pahtawi kei hi. Tua ahih ciangin amah in tua lai-a kigelh khut khat hong sawl hi. Tua a kigelh laimal hih ahi hi. Mene, mene, tekel, parsin, laimalte a khiatna hih ahi hi. Mene, Pasian in na kumpi sepna nite simkhin a beisak ta hi. Tekel, nang hong kitawi khai khin a na lek zo kei hi. Paris, na kumpi gam kikhen thang khin a Media-te le Persia-te kipia khin hi, a ci hi. Tua ciangin Belshazzar thupuakna tawh Daniel puandupsan kisilhsakin a ngawngah khamkhi kioksak a, kumpi gam sungah a sang pen thumna dingin kitangko hi. Tua zan mahmah in Babylon-te kumpipa Belshazzar kithat a, kum 62 a pha Media-te Darius kumpi a suak hi. Deudau kei a maw? In hih sung tengah kikum nuam i hih manin ah, i thulu a lut pan ding hi hang tu-in ah. I thulu ka piak nop in ah, nang hong kitawi khai a na lek kei hi. Maw taw, ahi zongin ah Pasian in ah nang hong tawi khai hi ci-in ah thulu pia nuam hang. Pasian in ah nang hong tawi khai hi, na lek hiam ci-in ah thulu i guan ding a. En suk pah leng a masa penpen in ah, kumpi Belshazzar in ah a uliante tawh pawi lianpi khat kham hi ci. A masa in ah hih Belshazzar pen kua hiam cih leh Nebuchadnezzar kumpipa maw? Nebuchadnezzar kumpipa i hih i Lai Siangtho sungte ah bel a tapa ci-in ah, ahi zongin ah a tapa hi lo in ah a tupa hi maw? Nebuchadnezzar kumpipa i tupa hi. In, a Nebuchadnezzar kumpi thu kikum phot ta zen leng. Hih Nebuchadnezzar kumpi cih pen Babylon Empire, Babylon ukpi, tua hun lai in ah BC 500 le cih kim lai in ah, hih leitungah Babylon kumpite vangliat cih takah a vanglian hi. Zong a gamtat dante uh zong uangkhia mahmah hi maw? In ah hih tengah Belshazzar in ah pawi lianpi khat kham hi ci. In tua pawi lianpi pen na siat tuak mahmah kha ding ahi ve. In bang hangin ah na sia ding hiam cih leh tua hih Belshazzar tungtawn panin ah, Nebuchadnezzar thu themkhat kanto lehang bangzah takin ah hih Belshazzar i pawi pen thupi ding hiam cih leh. Hih Nebuchadnezzar kumpipa pen ama i hih Babylon-te i kumpi uk sung mate, uk sung khempeuh ah, a thahat pen le a vanglian pen le tua ama i uk sungin zong a gam a nop cisak zo pen hi ci maw hih Nebuchadnezzar kumpipa pen. In ah Babylon-te pen a thupit zia le a uangtat zia uh. Pawi a bawl ciang un ah bangci bawl hiam cih leh, ni khat ni nih cih bang thiam hi lo. Kal khat kal nih cih bang thiam hi lo. Kha guk kha sagih bang pawi bawl uh hi ci ta zen e. Tua hun lai in ah maw? In zong bawl zo uh sa ing. In an huan tel a huan ci taka huan mai ding ahi maw? Pawi bawl lai teh gim mahmah ding. Tua khit takteh, sa zong na ngel deuh teh, sa gote zong go ci taka go ding. Pawi a bawl uh ahih teh a lam zong om ding, a lamte zong lam ci taka lam mai ding e. Music tumte zong tum ci taka tum mai ding uh hi. In ah, ni khat ni nih hi dek suai lo, a pawi bawl dante uh, a uangtat dan uh maw? Kha nga, kha guk, kha sagih bang pawi bawl uh hi ci zen ahi ve. In ah, tua Babylon, tua Nebuchadnezzar man lai in ah, a an nekna sabuai bekbek uh, a dining table pen uh pen bel, a falong in ah sau hi ci mate. Falong khat, falong bangzah pen tai khat ci ta in. Sit falong tam ahi ven maw? In ah a falong lian in bel bangzah falong hiam kigen kei in ah, falong khat, falong nih peuhmah hi ding maw a thu in ah. a furlong in ah sau hi ci tua amau i tua Babylon te i kumpi gam sungah an nekna bekbek a sabuai. In ah pawi a bawl ta zong bawl ziahziah, mun tuamtuam ah Babylon music te uh kihong. An huante an huan, a lamte lam. In ah zu dawn in ah mau ziahziah uh mah tawh a khakha in a bawl uh hi ci. In ah bangzah takin ah hih Babylon Nebuchadnezzar kumpi uk lai in ah thupi hiam cih leh, hih Nebuchadnezzar kumpipa in ah a uk lai in ah amau zi tampi nei uh ahi ve. Zi tampi nei uh in ah a zi Midian te khat mah tawh zi in la in ah tua a zi min pen Amytis a kici. Tua pen khat veivei a lungleng thei zel hi ci. In tua Midian te pen amau khamtung lam gamdan ahih manin ah, bai a, hih zeu khawng a tuamtuam mah tawh singkung lopa tawh a kidim gam ahih manin ah khat veivei a nute a innkuanpihte ngai in ah homesick nei mah tawh a lungleng thei ahih manin ah tua a khual nang in ah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in ah a zi a ding, a zi tua, a zi lungleng a khual nang in ah, leitungah na lamdang a kici, bai a, the seven wonders of the world a kici mah tawh leitungah na lamdang a kici tuate lakah khat a kihel, huan kikhai mah tawh, the Hanging Garden. Tua pen a zi a lungleng a ding a bawlsak ziau hi zen ai ve. A vangliat dan uh maw. In tua a zi a ding in ah tua huan pen khamtung lam tawh a kibang ding in ah singkung lopate khawng suansak, a nopci mahmah a bawlsak in ah bangzah ta in ah vanglian uh hiam cih leh, tua kumpinu pen tua huan ah hong vak ta ding hi ci in ah a theih uh teh, tulai bang in ah mah tawh electric la om nai lo, tua khit tak teh motor pump cih dan om nai lo ahih manin ah zeu dan khawng bawl uh hi tua kai ve. Tua ahih ciang a kumpinu vak ding hi a cih ciang a tua lui tui ah luang dingte pen a nasemte in ah tua Babylon khualai ah a luang Euphrates gun panin ah galan tawh dim ngehngek in ah a sun uh hi ci zen ve aw. In tua zah taka mi tam, tua zah taka a vanglian uh hi. In ah tua huan kikhai bek tham lo in ah tuni ciang in ah leitung na lamdangte lakah a cian lai Egypt gam ah mah tawh i zak zel leh video sung khawng i muh zel pyramid a kici. Tua pen tu ciang dong om lai hi in ah a vangliat dan uh leh a pil dan uh zong a kigen thei vet lo hi mai. In tuni ciang dong mah tua pyramid pen a lamdan a kikan zo vet lo hi ei mah tawh. Tulaitak dan in ah tua i muh kongtai gei a tua inn kilamte dan a crane golpipite tawh van tawh uh in ah khai tawh cih dan la om peuhmah lo. In ah san cih taka a sang a suangtum golpipi koi cih uh hiam mah tawh a lamdan mahmah a thei zo nai lo uh ahi ve. Tua hi in ah tua pen Babylon kumpi gam man lai a tuate pawl a lam uh hi in ah a vangliat dan maw, a pil zong pil mai uh. In tua zah taka a thupi uh hi. In tua khit tak teh hih bai a hih Babylon kumpite a uangtat dan le a vangliat dan uh. Babylon kumpipa hong si in ah tua dente i gensuk ding, hih Belshazzar kumpi zong hong kithat in ah tua khit tak teh Media te, hih Persia te in ah a gam hong luah in ah tua Persia te kumpi, Persia te kumpi Xerxes a kici mah tawh i theih ding in ah Esther kumpi a suahna tua Esther lawmpa suak ve maw i Lai Siangtho sunga. Tuate hun hong tun ciang nangawn in ah zong bangzah takin ah uang uh hiam cih leh Lai Siangtho sungah a masa penpen Lai Siangtho sung hi kei, leitung pian zawh a masa pen hi pah ve maw. In a liapal kitelna tua tengah kimu thei hi. Kumpipa Xerxes a zi pen kua hi ta, Vashti kumpinu. Vashti kumpinu Xerxes in ah pawi khat hong bawl in ah tua takah kumpinu a melhoihna a lah nopte kumpinu in lak nuam lo ahih manin ah kumpinu panin ah kitawpsak ci mai ni a tawpna. Tua Vashti kumpinu a laih dingin ah a gam sung tengah nungak a melhoihte kipuahsak hi ci. Tua nungak kumpi mai-ah a kipuah dingte pen i theihsa maw taw. Bangtan vei kipuah uh ei ta. Kum khat. Hi zen ei. Kum khat kipuah uh. A uangtat dan uh maw. In a vangliat dan veve uh. Tua kumpipa zi dingah a kipuah uh pen kum lang sung bekbek Esther bang peuhmah pen kum lang sung paknamtui tawh kiziah, kidiah, kizem. Tua khit teh kum lang sung a tuamtuam tawh kizem hi ci maw taw. Hoih ngel mah lo dia. Ei i zite bek zong a sam a tansak bek uh zong hoih sai ve a. Muksan zong nu ziau bek uh zong a kisuai hi ve maw taw. In tua zahta in ah kum khat sung kumpi a ding, kumpipa zi dingin ah a kizem uh hi. Tua teng i gen nopna in ah tua lai-a hunte bangzahta in ah thupi in ah bangzahta in ah uangtat uh hiam maw taw. In ah hih Belshazzar i pawi bawl pen zong ne dah lo ding hi cih tua a background teng a gen to phot hi hang e. In a tangthu i lutsuk ma in ah khatvei hong, khat hong gen lai ning in ah, tua Babylon te i a kulhpi uh maw taw, muanhuai cih takin ah muanhuai in ah thuap nih hi maw, thuap nih ci ahi ve. Thuap nih ci in ah tua a thuap nih i a pualam ah a kigamla khol lo mun tuamtuam ah a kulh kim tengah hak ngek a kisosak maw taw, hak tui a kisosak, a so liahliah, standby a galte hong pai leh a kibuak lian ding. Tua in ah tua kulh kim tengah zong koih uh hi ci. Tua khit takteh a kulh pen bangzahta in ah sah hiam cih leh pi 22 sah ci zen ei maw a sahna. Tua khit takteh a sanna pen pi 90 sang ci. In muanhuai cih takah a muanhuai uh hi mai maw. Tua sungah pawi a bawl uh hi. Tua hi den a Belshazzar kumpipate in ah pawi a bawl uh hi in ah, tua banga pawi a bawl uh pen bangci bangin ah zan khat thu in ah hih Babylon Empire pen hong kia hiam mate, gual hong lel hiam cih leh, tua hi den a a masa i gen mah bang amau pawi a bawl uh cianga a kha tampipi a bawl mawk uh ahih cianga tua pen a galte Persia te in ah thei uh in ah, tua Babylon gam sungah tua a lui, a luang lui, Euphrates lui pen, gun pen, hua a sak lam pekpek panin ah damdam in ah na heikhia uh hi ci maw. Na heikhia uh. In a lawmte pawi bawl ahih ciang amau tua na awlmawh man peuhmah lo. In tua Babylon khualai zangah luang pen tuipi in ah tua khuasung khempeuh maw taw, mehteh mehkai zong a tui ngah napi pen uh hi. In ahi zongin ah tua Babylon mite na awlmawh kha peuhmah lo, pawi bawl a na thamang uh ahih cianga tua a gal Persia te in ah damdam a a tui a khung pan a na heikhia uh in ah, zan khat thu a tua tui pen a paina na laih uh in ah, tua tui pai nang maw taw, den a kulh pen muanhuai lo mahmah ahih cianga lut theih nang om vet lo, ngaihsut vet lo ahih cianga tua tui pan a hong lut uh in ah, thakhat thu in ah tua Babylon kumpi gam hong sim in ah, den a i Lai Siangtho simna a tawpna penpen maw taw, tua ni zan in ah hih Belshazzar kumpi kithat hi ci mate, a gawl kitan hi ci. Tua pen Babylon kumpi gam a kiatna hi. In ah tua Babylon kumpi gam sungah tua a thupit la themkhat hong gen lai leng. Tua an nek sabuaite uh bang pen, den a Falong a i cih mah banga a tua kim khempeuh lenggah dan a a gah tiltel khawng a zem uh in ah nasia lo mahmah. Maw taw, in vam lo mahmah ci mai ni. Tua khit takteh, Dena a huan kikhaite bang zong pen bel gen theih ding hi vet lo. Mataw, in a vangliat dan uh. Tua zah taka a thupi uh hi. Ina, i Lai Siangtho ah lut leng, kumpi Belshazzar ina a uliante 1000 tawh pawi lianpi khama zu a dawnkhawm uh hi ci. Tua zan khat Belshazzar ina a uliante 1000 tawh pawi hong bawl. In pawi hong bawl ina dungdung dangdang sa ina, pawi hong bawl laitak uh ina, baya, tua Belshazzar kumpipa ina, a pu Nebuchadnezzar ina Jerusalem biakinnpi a sim lai ina, Jerusalem biakinnpi sunga a lak khamhai, ngunhai a te, tuate va la un, tuate i pawi bawlna ah zudawnna ina zang ni ci ina, nasia tak ina pawi hong bawl ina tua khamhai, ngunhaite zudawnna ina hong zang uh hi. Tua khit tak ciang ina, zu hong dawn kawmkawm un ah bang thu hong piang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah i sim mah bang ina, meivakna kim khat ah, mataw za a kizutsa tung khat ah, khutme hong kilang ina, lai hong kigelh hi ci mataw. In tua khutme pen kua hiam cih leh Pasian khut hi. Maw, Pasian khut hi. Pasian khutme ina lai hong gelh. In hih Belshazzar kumpipa ina tua a muh zen ciang ina hong om thei lo. A maite hong dang, hong kilamdang mang. In a khutte ton, a khe, a Lai Siangtho sung bang ci, a khukte kituah in tan keuhkeuh ci zen mataw. In hih ci mang ding ahi ve maw. Lau lo mahmah. A khan a tua bang mu ngei lo. Zong leitung pian zawh tua bang om ngei lo. Khutme khat in a kawm tungah lau, lai at hiau maw. Tua ahih manin ah hong lau lo mahmah ahih manin ah, a gam sungah aksi lam a siamte ahi zongin ah, aisan theite, hih bang piahtana a phisian thei ding, lai a sim thei ding mi hong zong ciangin ah kuamah hong mu lo hi. A tawpna tawm gen suk leng, Daniel hong kipaipih in ah, Daniel in ah, hih kumpipa i a muh lai a kigelh pen hong simsak hi. In ah, tua lai, tu-in ah i kikup ding mataw. Tua lai in ah bang gelh hiam cih leh, Mene, Mene, Tekel, Parsin. Nang pen hong kitawi kha in ah na lek kei hi, ci-in ah Daniel in ah tua lai kawm tunga a kigelh lai hong khiatsak ciangin ah, kumpipa in zong a khapsa bangin ah Daniel puan dupsan silhsak in ah, mataw a gam sungah a lian pen thumna in ah koih hi ci mu hi a. Pasian in ah hih Belshazzar kumpipa ukna pia in ah, a gam sungah hun zong pawlkhat pia, Pasian in ah ngakngak, mate, ka tapa aw, cik ciangin ah kei hong phawk ding na hiam? Cik ciangin ah kei kiangah hong kilehkik ding na hiam? Ci-in ah, Pasian in ah Belshazzar a nuntakna sung khempeuh na tawikhai hi. Ahi zongin ah Belshazzar in ah a nuntakna sungah Pasian don lo ahih manin ah Pasian in ah thu na khen in ah tua zan in ah Belshazzar a gawl kitan in ah sihna hong thuak hi. Pasian i piak hun le nite amah in ah Pasian a theih nangin ah zang lo in ah i lawmte na kimawlsak kei uh koi hiam? Tua lam na paisak uh. Pasian in ah i lungsimte, mataw, tua kumpipa i lungsimte ka kiangah cik ciangin ah hong kihei diam ci-in ah ngakngak ta leh tua Belshazzar kumpipa pen Pasian lamah kihei peuhmah lo e ahih manin ah, gual a nop mahmah, gual a a gualnop mahmah laitak zan in ah, a upmawh loh het loh laitak in ah tua Belshazzar kumpipa kithat hi. Hih Belshazzar kumpipa tungtawn in ah lai a kigelh mah tawh Pasian in ah tawi hong khai na lek kei hi cih tungtang in ah eite in zong bai a i kilamthak nading mah tawh example pawlkhat la thei ding hi hang cih tua tuni in ah gen nuam hi hang. I nuntakna sungah Pasian in ah tawi hong khai hi. Hih Belshazzar kumpi bangmah in ah maw, Pasian in ah hun hong pia hi. Belshazzar kumpi bang in ah Pasian bel hi het keng in ah, tuzan in ah i ngawng hong kitan keng teh, tuzan in si kei kha ni maw. Ahi zong in ah Pasian in hun hoih hun pha hong pia lai hi. Ka tanu ka tapa aw, kei lamah nong kihei hiam? Nisim nuntakna ah tawi hong teh den hi. Pasian lamah i lek zo hiam? Mah tawh hih lek cih kammal gen le hang, tawi pen i theihsa tek mah tawh in hih teng khawng bel kizang kei in ah, khamtung lam bang hi leh hiah a paisuk khat om in ah, a lang le langah hi in ah, tua pen tawi hi in ah, a lang khatah i tehnopna zahzah a tawi sung kikoih in, a lang khatah i leinop penpen mah tawh a kikoih hi in ah, tawi man pen in ah a laizang a kawk lian a hi maw, tua pen tawi man a kici ahi ve. Tua pen tawi man in thuman hi. Ahi zong in ah, van i leite a lek kideih hamtang se ve maw. In a lek in hong pia aw, val hong pia aw i cih mah bang a Pasian in zong a lek a deih ahi ve. In ah tua i gen leh Tedim ah bai a sasai mah hong tung zel ve maw. In sasai a sa i lei ciang a tawi man maw pong man ci uh ahi ve. Pong man le tawi man a bang hiam a kilamdanna maw. In ah pong man in ah lei le hang pen cikal 70, 75 dan ahi ve. In T.S. Kha in zong la a phuak zawzen mah tawh. In a tawi sung uh pen bangci bawl hiam, tel lian keng in ah, tua a tawi khaute pen koi lam zaw pen hiam khat tomsak zaw uh ahi ve. Tua tomsak zaw le uh lek pahpah ahi ve. Tua lek pahpah ahi ciang a amau a tua dan in a bawl kei le la amau met lo e maw. In a sa va lei in a hi le hang tua teng dei ngei ci hong ngeusak uh in ah, a den kawm uh tawh hong teh uh in ah, hong hih lek in ah, ei hoi ei cia, sa vok la sa deng in tua tawh kici ahi ve. Tua pen pong man hi. In tawi man na deih le, tawi man na deih le zi a tattat. Gentehna in ah tawi man, pong man pen 1000 ahi leh, tawi man pen 1200 cih bang maw tawh. Cih dan hi in ah, a sa i leite zong ahi zong in ah na khat peuhpeuh i leite a lek kideih ahi maw, leksak hong pia la a hamphat kideih aw. Pasian in zong i nuntakna sungah a lek hong deih hi. Mawhna pen bel tampi om mah hi. Ahi zong in ah, hih bang in ah i gentehna a nop ziau leh mah tawh a kitel kim thei pen ding in ah, gamtat hoih ahi zong in ah, hih nuntakna sianthosaknate ahi zong in ah, gen leng mi kim a tawh kituak pen ahih man in ah tuate gen ding hi hang. In mawhna bel tam lo mahmah. Hih ei pumpi i kidek zawh loh tep le muamte mah tawh, zatep khaini tuibukte, tuate pen mawhna neu penpen, mawhna neu, mawhna taktak lo hi kei, mawhna hi, mawhna neu hi maw. In ahi zong in ah tua sang in ah mawhna a lian zaw tham, i sungah a kimu thei lo, mite in zong hong muhpih thei lo, hazatna, huatna, elna cihte pen mawhna a lian pha mahmah hi. Ahi zong in ah tuate khempeuh i zawh nang in ah tua mawhna neute tawh i kipat ding hong thupi ding hi. Mah tawh mawhna lianpipite i zawh nading in ah tua mawhna a neu i cih den in ah tep le muam nuntakna siangthosakte tuate tawh i kipat kei leh tua mawhna lianpipite pen i kipat hang in ah lamet tam lo ding hi. Tua ahih manin ah ka gen nop in ah, leitung thu ah tep le muamte hoih kei hi cih thei mah, leitung pumpi in dek zo lo. Ahi zongin ah a langkhat panin ah Pasian in ah deih lo hi cih la thei veve, kikimsak mate, a lekza tuan om lo. I pumpi in la deih si, Pasian deih la thei si, tuate nih kilek kimsak den kei, a laizang ah om. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah bangci bangin ah en i nuntakna siangthosak a, Pasian lamah leksak maw, ei i pumpi deihna lamah leksak maw cih mah tawh tuni in ah i ngaihsut ding deih hi hang. In ah tu nungkum a kipan in ah, tu laitak a ka sangkahna maw, kei tungtawn panin ah bai a teci panna kawm ahi zongin khat hong gen ning in ah, nungkum tu bang hun khawng khat pan a tua ka sangkahna pen mah tawh, a course la dep in ah, i zite hong hawlthawh mai ve. In ah kei bang zong laisim ding a a uk nawn ngiat lo ve. In ah kipan, ka kipat zawh kha khat zong cing nai lo a, lungkia pah maw, a lai haksa sa lua hi pah malam. In thu le late khempeuh pen ei a Mang pau, a Mang lai cih zong a kingaihsun tawmtawm hi in ah, i idea hong dong in, tua idea i hong dot banah tua teng khempeuh a Mang lai at ding hi in, tua pen bel a zo vet lo e maw. Hi in ah kipan toto in ah, a thusia zo hi kei la siang gen leng, tua hi bai a hi Lun Kang i lawmnu mah tawh Remi a cih tua kei mai-ah a man ahi ve a man. Tua kiangah dong in ah, a haksa hiam cih bang a ka dot leh haksa kei hong ci in ah, tua hi leh kipan leng ahi ve ci in ah, ka kipat toto leh haksa sa semsem e. In tua hi leh nang a na assessment bawlte hong khak in ci in ah, ama i bawlsa teng hong khak in ah, ahi hang a ama i gelh peuhpeuh kigelh thei lo e maw. Ama i gelh teng bel en in ah idea la in ah tua tungtawn pan ah hi in ah, tua zong haksa sa lai veve e maw. In tua na ciang zong haksa sa lai. In ah Pasian in ah hong gualzawhpih ci ding hiam, tu in ah kal nih kal thum te bel a man ding hi taktak ta sam. In ah 90% bang a man ta. Hi in ah, hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua bang a course la in ah haksa sa lua ka hih ciang a ka zi kiangah na sem man lo ding hi, na sem man lo ding ka hih manin ah, nong vak ngap leh hih a course la suak ding hi ing ci a maw, tui dawn phot zazen ni. Nong vak ngap a na phun kei ding a la hih course la suak ding hi ing ci in ah, a man zong aw leh ci dia laih ciang a la suak in ah, tua kawmkawm a amah bai a assessment bawl ding om leh hun tampi bi question khat bekbek pen zan thapai zong ngaihsun thei zel ka hih ciang a maw. Tua ahih ciang a, na sem lehang tua bang a ei ut hun a ki-awp thei lo ding ahih teh ci in ah, tua an puak nasep tawh thuah kawm leng ahi ka man hun in a hawl ding cih tua dan a ka hi in ah, tua bang a pai to nge in hih bai a pawlkhatte a dingin zong nuihzak huai zazen in cin, a thadah khawng zong hong sa om phial mai lel in cin. Papi, inn papi khat a dingin ah kal khat ka thalawh pen siang gen leng 300, 400, 500 khawng to lel, ka tam ngah mahmah teh 500 zong ngah zo lo. Tua bang peuh a tu sung teng kum khat bang a kinamtak to hi. Inn sang ngah leng pha zo ci a tua bang a a kalsuan to hi in ah. A tua mah bang a, tua ka nasep, ka sangkah le ka nasep pen kei zong own business a nei ka hi maw. Nong neu muk khak bua le kei zong boss khat ka hi ve. Tua ahih ciang a, sangkah loh sunsun teng nitak tua an buak pen nitak an nek teh ki-busy phadiak e maw. Hih ci gen le i kikhop hun sung tengah a ki-busy phadiak ka hi ve. Tua in ah hong kikhawm dah ning e, tua va hih ning, i sum lut lam kei lawmnu kiangah ci in ah. A lawmnu in ah bang ci hiam cih leh, tua nang thu, ei thu hi ven, nang thu hi ven, mataw, tua khawl inla kikhawm lecin, hi lo hiam hong cih teh kei zong a tua lamah kizo lele maw. In nasep loh sang, nasep sang nasep loh nop zaw a veve i ciang a. In tua lamah puk in ah, ni thum ni nitak lah kihih thei lo hi pah maw. Tua khit takteh Sani ni nitak lah kikhop lo phamawh. Tua khit takteh Nipi ni sem vet lo. Hi in ah a dang teng sang kah hun teng tawh tuat to leng nasep man hun om vet lo. In ah kal khat sungah, tulaitak a ka thalawh pen pawlkhatte a dingin ah ni khat na thaman uh zong hi lo e maw. In ah ka gen nopna ah Topa lamah ka leksak ciangin ah Pasian in ah tuni ciang dong hong puksiasak nai tuan lo e mataw. In ama gam le ama dikna zong masa leng Pasian in ah hong nusia tuan peuhmah lo. In ah zong ka nuntakna sungah a huaiham lo in zong kei le kei kithei e maw. In ni khat in ah pawlkhat ngah leng ka lungkim ziauziau mai e. Ka innsap khawng ngah leng zong sep vanvan, sep vanvan ding zong ngaihsun lo lel in ah, nitak nai kei la sang nang le zong sem nawn lo cih dan hi in ah. Tua bangah zong Pasian in ah lungkim theihna hong pia. In ah ka ngah peuhpeuh Pasian in ah hong kicingsak hi vaw. In ah kuamah zong bel huh zo het sam keng in ah maw. In tua dan in ah hun ka piak ciangin ah Pasian masak in ah, Pasian lamah ka leksak ciangin ah Pasian in ah tuni dong hong sik hi. In ah mailam hun hong pai ding a bel bai ah gen ngam keng maw. In hih bang tawh om om leng inn khawng mah kideih dih teh nasep silbawl mah kisam mawk ding ahih teh. Ei nasep theih pen bel nitak nasep an sai khawng mah hi teh kikhop loh khawng zong hong hi pha mai thei. Ahi zongin ah hih kum khat sung tawntung a bang mu ka hiam cih leh, i lungsim i ngaihsutnate Topa a ding khenkhia in ah Topa leksak peuh leng Topa in ah hong nusia peuhmah lo cih kei tungah mu ka hih manin ah, tua tungtawn mah panin ah tuni a i thulu mataw bang lamah na leksak hiam na nuntakna sungah? Pasian in ah nisim in ah hong tawikhai hi. Kikhop ding le kikhop loh ding ciang gen tham vet kei mate. In koi lamah na leksak zaw hiam? Pasian thupisak na hiam? Bang thupisak na hiam? Pasian in ah nisim in ah nang tawikhai hi. Pasian in ah den in ah tawi i teh bangin ah a lai-a ding ding hong deih lo hi. Mate, nang i pai a thadahna khatpeuh tawh kikhop ding a hoih lam thei mah. Ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong piak ding cihte zong thei mah. Ahi zongin ah tua lai-ah na dindin leh Pasian lamah lek zo lo ding hi teh. Na lungsim khensat inla, Pasian lamah a lek dingin ah Pasian in hong deih hi. Hin tua Belshazzar kumpipa in ah pawi nasia takin ah a bawl tua zan in ah, den in ah a masa in ah gen. Tua zan tektek in ah tua Belshazzar kumpipa a si dingin ah kilamen het lo ding hi. A kulhte lah muanhuai ei. Kulh thuak nih, tua thuak nihte tungah galkap a kimvel a a om. Tua kulh pualamah haktui a so litlit, galte hong pai leh a kibuak lian ding a om. Tuate a pang khat lamah tui in a um ci hi lai. Muanhuai, cihtaka muanhuai. Tua sungah Belshazzar in ah lungnuam takin ah pawi a kham laitak hi. Tua pawi a kham bangci kham hiam cih leh Pasian thei lo, Pasian don lo in ah pawi kham hi. Tua zan in ah si dingin ah kingaihsun hethet lo ding hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho simna a tawpna, tua zan in ah Babylon-te kumpipa Belshazzar a gawl kitan hi. Mataw, si hi ci. In ah Pasian in ah a nuntakna sungah tua kumpipa a kiangah a ciah kik ding, ka ta aw, hong ciah in. Mataw, na nuntakna kei tungah hong ap in, ci-in ah samsam hi. Daniel a lian 5, a neu 23na a sim le hang. Tua sangsikin nang le nang vantung Topa lakah a pang na hi hi. Ama biakinnpi a haitungte na kiangah la-in nang le na uliante, na zite le na zinote in tuate zangin zu na dawn ni lo uh hi. Bangmah a mu thei lo, a za thei lo, a telcian thei lo, khamngun, sumngo sik le sing suang a kibawlte pasiante na phat uh hi ci. Tua zanin ah Pasian langah, Pasian kiangah a zuat ding cih thadah a nuntakna sungah sing le suang tawh a kibawl pasiante bia in a nop a sak laitak hi. Ahi hangin, hi, tua ka deihna Lai Siangtho maw. Ahi hangin na nuntakna le na vai khempeuh a khut sungah a lenpa Pasian na pahtawi kei hi ci. Tua Belshazzar kumpipa in ah a hun le a vai khempeuh Pasian khut sungah a om lam tel lo ahih manin ah, a piangsakpa phawk lo ahih manin ah, Pasian lamah na kihei lo a, Pasian lamah na lek lo hi. Tuni in ah ute naute, mimal kim i nuntakna sungah nisim in ah Pasian in ah eite hong tawikhai a, ama minthan nading le ama i gamzai nadingin ah hong tawikhai den in ah, kua lamah le kihiam ci-in ah Topa in ah hong ngak gige hi. Tuni in ah Pentecost ni ahih mah bangin ah Kha Siangtho tua Pentecost ni in ah hong kumsuk khin. Eite tawh tuni ciang dong hong om in ah, tua Kha Siangtho in ah bang sem hiam cih leh i mawhna i khialhnate hong kitelsak thei mah tawh. Mawh i hih leh mawh hong cisak thei, khial i hih leh khial hong cisak thei. In ah tua Kha Siangtho in ah Pasian maipha i zon nadingin ah, i mawh lam hong kitelsak a, ama kiangah i zuat dingin ah, mawh nei mi hong kitelsak a, tua Kha Siangtho huhna tawh Pasian kiangah zuan peuh hi lehang, Pasian in ah nisim in ah i nuntaknate, hong tawitehnate leklah lo ding hi hang, Pasian thupisak ding hi hang, Pasian lamah lekkim ding hi hang. Pasian in ah hun hoih hun pha i nuntakna hong piak lai sungin ah mah tawh, nisim in ah hong tawiteh ahih manin ah, mikim Pasian min le Pasian gam a zaisak ding, Pasian lamah a lekkim thei ding, i sepna i bawlna khempeuh ah Pasian a thupisak thei den kei dingin ah Pasian in ah, mimal kim, thupha hong pia hen ci-in ah tuni in ah tua teng tawh, a kihanthawn hi ni. I genna hoih sunsun om leh Topa in thupha, mikim tungah hong tungsak hen la, hunte chairman tungah kik ni. Lungdam ei. Hale, a masa pen in ah hun hoih hun pha hong pia, kal khat sung tawntung.